Ternyata ada satu kesimpulan yang mereka tarik. Apa itu? Static port yang menjadi sumber bagi segala data yang ada di dalam penerbangan itu, terutama di dalam kokpit ya, itu tertutup lakban. Wah. Jadi komponen paling penting di dalam pesawat tertutup oleh lakban, sehingga dia melaporkan data kecepatan dan ketinggian yang salah. Baik itu ke kokpit maupun hingga ke radar petugas ATC.